Music dam de, wang du kora, na kan ja ti ting ne, wang ma hu di kum ja, an si ma sa di ting ne, na su ko lei, si ra ni da. Ni ma ti si ma ga, si na ba ke ma bo ne, ke ne ke si ma ze, ra sam ni sam, kum sam ni ne, Rom kum te da lei, lei ya. Okay lo, pastor na ko le, si sam da. Imam te si mak lei. Imam si ko lo, da, ni ne si lei da. Ni ne ya, na te si ya ya. Ni ne si ko lei zi le. A si sam lei, si ko da. Si mai, ko na ma hong da la. Class si na, ke ka so de da lei. Si da, ya. Samsa na de wa dam na na. Na ka de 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 de. Ko ta da. Mun ne na samsa na. Lu lu so sa ka de chi le sa ka ma da. Kristu. Ke na ke. Su de le ma de na su ma su sa ka le. Ai na ka su de le ma de le su le. Ne ne. Ni pa su na de le. Ni ha ki sa ma. Ni no de Sunday. Friday ge samsa de da, ni lu seminar bam de. Samsa lu, ma lu ni na da, ku sia kam, ni lu e. A na ki ma, ta pe la me, ke ni ke la me, ya. So la le, la ni ma le lo, ta ka le da. Ni la te la, ta sa ku na ni. Ko ni lu le ni ka kam, ke lu le da ni ke lu na ni. Lu le ko sa ni lo. Ra ko na ko pi bam de, conference ko le ma kai wa. Ni lu le wo le, ka lu da da. Ni le ni si sa, ni ke chang ni si na la le, si la le le. An mai ni ze, ni ke ni ye kai, ni na sam sam ku ze, ni ko ka le le, si la le da. Mai class ni zai ne, ni la le, si la le da. Rasam sa chu mak so e, i ta bam sa ra e, chu mai ni class ni ne le. Se la lu ba, le ra. Change your mind. Change your mind. Unless you change your mind, you cannot change your life. Nang kani ba keni ma, ta na, nang lu keni chi ta le. Christian, change your way. If you don't change your mind, you cannot change your life. Nang lu si kani ka nang keni ai lei, ne automatically, nang lu keni ai lei. Ai mai sam lei ai lei ze. Anu benai tâtewbe lei mai, tâtewbe, anu benai tâtewbe lam ge, sa ra kai lei. Zene chumai la zu lei lu lei da, lei lu lu. Ine lu chang sa lu ka lei da. Lu chang sa lu ka lei lu lei. Lei lei ge, mi lu lu fellowship chang chang la lei lu a, ne, anu wang chang la. Lei lei lu Christian te zai ya, kelung kang ki be, thau di la lei. Zeme lu ne, hera sam kia be thau di sa lei. Rakun ba je be thau di ne, rakun ba be lo ka ne. Zeme ne ne, rakun ki be thau lei ne. Ke ka su ki sa, ni decision ne. Thau da. Hera sam kia ka ki be lo lei. Hera sam kia ki be lo lei. Lo kam ko lei lo. Lui ne, chumai class ne ne. Simply prayer means you talk to God. Simply the reading the Holy Bible. Zene selan, na na, ka kelum zane, na Tingwang su bam pau lei. Hera sam kia zane, Tingwang ne su bam pau lei. Na de tau di ro. Na de hera sam pau, pau ne tau di ne, Jisu ne su bam pau tau di na. Jisu ne su bam pau tau di de. Tau di ne de. Zene ra la, hera sam kia lu zai lu ze, hera su bam pau lei. Hera sam pau mi ja ja, mi ja ja, sa sa. How God will bless you. Ni chi ni ni lo, sa ta na na lo. Ni lu sa ka na sa ra ko ma. Ra ki ta ne lo. Ta ni ma lu ta ra ma na, ta ra ma le. Ra ki ta na ko ko na ni ki ba lu ki ra ma. Ni chi a la e. Ni ne ka ra na. Hera sam kia de zai ne. Hera ne kellumbe zane, Hera chu le ne kam kau lei. Kena i sang kau lei, i kan tew lu ni ni ba, Hera ne nai chu lung kau ai dezai, Christian te perfect ma ni lu. 50%, 70%, ni Christian te la suai, ni la ku, ni kene, ni ba le ya, ni te lu. Prayer with, I talk to God. Reading the Holy Bible with, God talk to me. Very important. With prayer, nai se lu. Nang nai sa, ni ba ku kia, ba ni na na. La la pe ni ku, nang kene, ni ba ku, para sin si ku. Ai, nang ni si ku la, Mahatma Gandhi ne, ku lau. Ya Christian kan ni na si ke ya tu le, nang kan la kan. Lino, ara si ke ba ku le. Zau sa ba ku, hallelujah ba ku. Ara si ke pi ma. Bible si ke te se, Mahatma Gandhi, India ki na te pi ma so, Christian country, ni ko la Christian ni ya, ano ba. Christian te ma ke si tu ma. Ine ka le se. Ai ra sam kan si na kia mi le ya na na. Ine ya le su. Ara mi si ko tu le. Do sa ke la le. Hey. Ke kia ki sa ni du. Hey. Di ji ne ne ja. Hey. Sada. Hey. Hey. Dikene, rasam kia mak dene Christian te sa le lo, Christian le lo, lo ka ma, zuwa kam, ko le. Ya rasam kia mak dene, kia le ma sa le sa shi ki le, sura ne da, rasam sa su ma le. Japan gu philosophy ko lo. Class ni to bai, he he ko lo na. Japan gu philosophy ne, Aka te ku sa ra, ku tik. Mo ngai le. Aka te de lo za ma. Brother, he teach you how to catch fish. Like you. Kang lau. A chu ke te lau. Aka te pa ku ki ni lu ne ze. Ntam te ma ti ne sorry. Sai ka chi te ma ti ne sa ra chi rin chin. Ze so la le na. Japan ma. Kang gu lau. Nang tak te sura si te ma ni na zo pe pe lau. Su ta te lau. Ze. Ni se. Hey, na te sa si te di ma. Te sa te ta ka ma pe ya. Ling na ta te lau ni ma ni. Ta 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 na ya pe ya. Ne de lu ni ka na ra pa ne ma. Ne du ne ne ma pe si ya. Pa ne ba, ku mi ne, ne ta pe na pa ni lu lau, si ni ma ta te lau. Na, na. Ba ku ki la, ta pe se yo ka ma pe la. De mi du na na ti. Ma te du ni te ma so. Pa ne le wa ko la. Sa so ne si ko nya ba ku nya. Jing ra ko ba. Chumai Christian pe na no ma pe la ba na la ko ki ne ko ne. Ma pe na se de ke te ne na ne pe ne ne ma sa ji ko da ke pe su na ji ne. Chumai class na ma ba ki le le. Ji na ji ko su ne ke chum na ne na. Asam ke ra, kum ke ra. Ma kai ne. Anai lu chi ti pa le, anai lu ti pa le, ne lu ti ra. Japan lu ti su ti ra le na. Ka su na ge, Assam. Sa ra, Assam ke pa la. Oro be, spring break. Ling zene, ai de set ze, Hebrew school, 8, 3, 9. Sukre ge, nang nai kau pa tew ra ngau mei, chige nimai kai ze pa tew lau. Nang tat kai rabe, chai ram gena pa tew rabe mei, nune, ning rabe mei, nune, mâ gechibe mei, nune, karingchibe mei, ze ba aseu. Kereu kena gu kereu medai ke. Hera ne anui tâtew leine kereige, ’ngkim ne tâtew gai dibe, zai keyibe tâ mei ne kesiabe tâ mei ze tew gai dibe leine, peireige samram gai du daseu. Apau lei, zu sa mak te lei. Ziegene, ai rasam du lau lei. Kechaibe ram gane anui tâtew le lu la lei. Ringbe ting ge anui tâtew wa lei. su rang lei. Namai ba sum bam ne, ka'nnumbe benai tâtewbe, faith in work, pau lam ge rang lei. Zene rang lei New Testament ge, rang lei ze, James, Jacob, perok 2, gu 14 gene 16, Jacob 2 gu 14 gene, 26 kechang kia ya lam gene, i de kia tau lei. Jacob 2 gu 14 gene 26. Ne gu tewbi ne Jacob ne pa emphasize de lau. Faith in work, faith in work. Jacob ne pa rang kang ki lei. Jacob ne sau lau. Jacob ne lam ni zai ne. Jacob lam chi lei na. Mathai ne perok 13 gu 55. Mathai 13 gu 55. Jacob ne sau lau. Christmas tingkia rang lei kam lei. Jisu Khrista phang ki ne hang nai kela lau. Jisu Khrista phang ki ne, Jisu sau le, pa phang ki ne lei kela lau. Sunday school. Ngai ni ma. So, kia le ka, kia le na pa ne. Matthew chapter 13, verse 55, ni chi mo le na. Mo mo kia le. So, dia mo na ping. Ni na ke, Matthew 13 gu 55. Mo mo kia le, rangai le na ni. 13 gu 55. So, so la. Ya, pa ka la na ko ya. Sa de sa de zi ra ba le. So, so la, so, so zi ra ya, Jisu pa ke na. Aule ziemmena ramme zei tube luage le so, 13 gu 55 le. 55, Matthew 13 gu 55 le. 55. Mathai 13 gu 55. Pa ching ne, chiang ta, tewpeu na mak lau. Pepui ze mâ di le mak lau. Zai, pekiname â, Jakobbe, Jakobbe, Josepbe, Simonbe, Simonbe, zai Judabe, zai Judabe, mak lau. Mak di lau. Okay. Kuka ke ki de ye. Jisu Khrista ne nang keu singbe, mpam keu singbe, Jisu Khrista ne Mary da ne lu ka'nchibe lungkeu di kau lei. Kane me zai pum si ne lu pua kelak tu le lu ze lungkeube na, Jisu Khrista ne mpam kime mipui mihang kedai bam lei. Lukangme ke keu lei le, mipui mihang na bam lei. Hang na mipui mihang na gu rasam ne mâ gum ze roi mak lei. Ne kau tew lau zai na ne, mipui mihang na za ne, penai ne lungchui kesang mak lei, kacheu lei. Ramai ne du du, pa ne mpam keume aige, Simonme, Josephme, Judabe, Jude, pa ne Jude kaibe. Ziegene Judabe se gai, Israel nui, Judebe, Judabe, mâ kai ne, James, Jakobbe, hang medai bam lei, se lei. Pa ne mpam keu singbe, hang medai bamme peu ne, ai Bible ze Jakob perok 2 gu 3, ka rang kiri gum ze, 14 ne 26 ke mi suna ram lei. Pa ne rang kiri zane, kedei bam mak lei, kanum bam mak lei, lingdau ne kanum bam mi zai kane, pa tâtew zau ra lei, pa rang kang ki lei. Aize, kechî bam kau lei. Jisu Khrista ne mpam keu singbe mina hang medai bam ru du, Pesikina rasam rau ki kan teibe, a lungwangchangbe, Jakob de lei. Ra kedeibe bam bam di lei. Aige hing kechai ge peu zane, a sipeu lei, Jisu pa zane, hera la lu de lei. Pe dage nung mai lu de lei, pe gu action gu lau. Pe dage action gu lau. Pa ne sipeu. Dei, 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 kinung kan du. Lisi na ra chu nung sam sam la. Nang sam ma nung nung lu lei dai. Da ni ne kai ra ni ma ne. Jakob pa ne. Pesikina na de ki ni bam lu. Pa keneibe. Tei ya pe mina ka chang kau lei. Jerusalem heraki ge pa, kaledei peu tew ze, danglo peu tew ze, Jerusalem heraki ge pa bam ze, hera chu chi makme ne, pechu pat ze tingchu ne pa ze ni kau lei because, tewmi lau, dage kenei bam di lei, pe faith wa, lamda ne kum lung la de lei. Ziegene mpangkeu sing ramme, lam lei ramme, mpangkeu sing ro ne du, pe dade keneibe peranchibe, keneibe rachi lia la bi zane, pa ze, aine hingdibe chaibe peu, Jisu Khrista, Good Friday mai ge, pa du gu tuli ra mai lau, hingdi ge pa bam ka pu ze, chai ki ra suage, chamki rai lang, be sam bam zene, Jisu ne ra zane, pa chai ra suage, bam ka pai gu ze, pa ne ram ka pai gu zane, a pei bau, penui bau lu lau. Penui ne kau ta di mi chi mak ta se, Father, forgive them, they do not know what they do. A pei bau, penui bau ni nai bau. Penui ne kau ta di mi chi mak ta se, pe si peu ne. Ba na le sui. Nking rasam sai te ni mai nai pe si peu ze le ne. Te bau nui. Pa ne, biological relationship mak ku lei. Hera na, Mary dagene, pe peu Joseph ne kezau mak ze, hangkeu ku lei. Kane ne ra kedai peu zane, ngua kelak ke bi ze, Joseph ne nai Mary ne na keu singbe, mipeu mia medai bam ro ne du, ran keneibe peranchi ne zena ke lu ku lei, pei ne ngua. Pu ziegene pa, ai la Hera na du lei, ze, Hera guang guang guang, ze, Jisu lei ze, Jerusalem raki ne chak pat lu ze, tingchu ne tu ze kat dibe, keneibe bam ze, pa ta tew kezau di na kat de lei. Pa ne ra ne pei nua, pei nua. Ra ra ne ke ki lei le. Keneibe bam lei, na nang ta tew kezau lei. Ze pa ne te lei lau. Ka'nzei gu chu tei ra mi ba ze nggi di ba lu pa nggi wi lei. Ka'nzei gu chu pai ba ba ze lu di ba lu pa lu wi lei. Faith lua. Ana, ka te lei gu lu lei na ne. Anai he lu mai di ze, anai na si talent te lia ma lau. Christian ning ting nang kat chang ze, Hera ne rang le num mai lube, Bible ne rang le num mai lube, nang dage action te lube mak le lau. Zina de lau ka ku lei, ki lei ze. Jacob ne ka rang nang si rang ka ki ze, lei, nai pa te la na ki da. Faith lead to action. Kenei ra ne, mi ta te bi mo ne. Ka Jacob ne rang mai da, New Testament ge, rang lu ze, ani ko da. New Testament ge, Mathai, 8 gu, 5 ne 13. Chige, Mathai, 8 gu, 5 ne 13, chige ngau lei de. Sa ke ke. Mathai, 5 ne 10. 8 gu, 5 ne 13 ge. Isua ne sipai hangkeu ze tat chu lau. Nang ne nei ki gum ze, peireige, peireige sam lau, se mi de lei. Dai chipau lu sing de ne, chi gu kangguapeu ze, de lei. 5, zai Capernaum ge pa tat gu dege, dage sipai hangkeu wang lu, pechu kiam ze, wang lau, gu kangguapeu, petu pi kelang chai ze, kilung ge zei la lei. Tingtei gu la lei, kacheu de lei. Dadege Isua ne pechu wang ze tewmi gai gu lei, kacheu de lei. Kane sipai hangkeupeu ne pechu kang ze wang lau, i gumbe kau ki ge, nang gu ra hang guibe de lei. Kane sam ne rang gai lau, chidezai, a gu kangguapeu, i di gu lei. Aige rang ta mak lei. Faith lead action. Aige ni chi ze. Sipai hangkeupeu, asam ni chi lei. Pedane num mai di de lei. Hera ne Jisu Khrista chai di pa wang mai di chai ne, kum pi kena chai bampeu ze, tingkami ke mau du lei, pa ka du lei. Faith lead action. Pau ziegene wang lu ze Hera su kam pau lei. Hera ne pau ne pa ne rang de lei. Nang na ki a lu wang na du pui me lei. Nang bam bam de ning sam hat kai lau. Chidezai ne, a kilung ge bam peu ze, tingkami wang chang du lei. Tingkami wang ki lei zai ne, Jisu Khrista, gi mang. Kai lu ze, Israel me ruage, nang ning kau kenei da lei. Nang kenei lu zi ne, i di zu lau. Lei ze, tingkami ne chi wang chang dibe. Mathai, 8 gu, 5 gu 13 gu gu lei. Luka, Luke 7 gu, 1 to 10 changbe, anui kiam ki du zai ne, anui gu gu lei, a su ra ngai lei. Zai ne Marka, Ram nge gu du kai ke. Markabe mengeu gu kai kat ge lei ze, tu rasam lau lau. Tingkum kereu ze kena hezai gene pui, faith live in action. Kara su da, keneibe bambe ziegene pa tâtew bam de lei, kacheu chi lei ge. Jisu Khrista ne ministry wangtewbe rasam di ka lei. Aige ne ki na lau, tingkum kereu ze kena pui mi ka zai pui bam lei. Kane dane num mai de lei, kane bam de lei. Pa ne kaning zane, i, tingkum kereu ze kena zai de lei. Hangkat tai i tat dai lei. I mrai kum ne, siamtew mi mi, siamtew mi mi. O ziegene dane ta num lei faith. Dai ta num ne kerei bam di de lei. I Jisu Khrista aige tai lu ze, Jisu Khrista chu pumsing ne hedau bau lu ze, i pechu dei kau ai dezai ze, a tei lu ze, i gu lei ze, dane num mai de lei, action tat lei, i du tat lau lau lei, dane num mai de lei, dane Jisu Khrista tai wangchang lu ze, i pechu dei kau ai lu ze, bau kau ai lu ze, a tei lu i gu lei ze, num mai de lei, pa zau tat lei, gu result tat lei, action tat lei, Jisu tai wang, Jisu di la lei di la. Babe lage, gu tingkum kereu ze kena, ka zaibe pui ze. Wang Jerusalem lei, wang ze, Jisu pai ni tau ai de lei, Jisu Khrista ne pumchi zau tat lei, achi babe lage, ne Jisu Khrista na lei, hey! Zau na chu de lau. A dage pumchi zau tat lei. Heri mi ta ne lei. Hei kang te mi lau. Zin ta ne ki ki. Nang chu, a ye kau, mo nang chi mak chu lei. Zau na chu di tau ne lei lau. Zin nai ze, bam zin ne, mi de lau. Nang chu ye tau ne lau lei. Jisu ne lei. No. Tau lei. A dage pumchi zau tat lei. Zau na chu di lau. Pui ni kum te kena ka zai pui, bam kia ya ni. Chipau dau, ki dau. So afraid. He's so afraid. She's so afraid. Bam kum ke lei. Lai hi ni pui di lei, ka ngam lei bam di lau lei. Ring ring ti ni pa lei ma. Ring ring ti ni pa lei, mi ze wo sia pui loi. I ba mi ku si ba me, chu su me ti ni ku la lau. Lo de, ku sa ma sa ku ma sa, de le ba lo le. Ku si ne la, ku si ne zai le, de ni ba le le, ku ma ta lau. Ba su hi lo, ba le, yo si. E kau ku ba la be, ba la de te ni ku ti ni ku le. Le, ku ni ni wa ni na ti wa lau. Hei ni wa, ni ra ka ki ku si ni. Cross ti wa ni zai le, Jisu Khrista le, hei ni ti ni le, ne, ni ni ne sa ki pe tu le, ka na le, Christian speaker de ro le, no no le, ha, ni ku mi ro philosophy da, against ni ku ma ma Khrista ni tu la ko ya. Para ti mi no le, ala mi de ku kam, pera tu ta mi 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 ma lo, la lo, la lo, la lo, ba ko i mi zang le, hallelujah. Musa ka le, tu ya, si ka le, mi zang le, ba, te lo le, ba, te lo, te lo, te lo, le. Ha ni ti man ze ka. Ya si le ma ka. U si na, u la ku se te ma, i na me. Come on, eh. A ta la pe chu ta chu ni ke tu ya. Pe la sa, i mi ma, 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 sa, i de, i de ma ka de, ka ni tu che ka. Jisu culture ko ka le. Ina na pe lu. Nui ne ka la pe lu wa le ma. Christian ministry te wa la le. Ba, anda ne, sabdam. Nang lu ma ta tu lo, ta tu lo le so. I pe la ti mi mi le, ta ti ta ti. Hang chong ra ma ko. Ra ma ta le ba ma le, ya chi a ben di de ne. E la so, i ma le le. Ne. Sipai lu chu la, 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 le. Nung ku lo ga ni so ma lo, wang le, pu, ma lo, ai ne ya, pu. Ala ne pa ni sa, pu. Ni ka bi da sa ka ya, zao, ta lo ne ya. Ai ne ya, ai ya sa, ta lo lo. Ni ma, ta ne, ni le, okay, come back to the point. Ni ka ra ni lo, ko ma le na me le, se ta lo, speaker lo le. Agu samsa ne, samsa ne, ri ta te na, ri bam ne, sa ki te le. Ri ne wang ne ku lau, wang in chang lau, wang te ta lau, best thing ka. Mai ri ta te ma ne chu de si ko ke le. Ri ta te na ke, la la le. Bi ti na, ka bi ne ni lau. Pentecost ma. Ku ta sui cha ma ri le. Sa ka sia ni sa lau. Ri ta te ni, ta te ni. Ku ke ku da. Bi ke na sa sa. kam le du do, ko kam ko la, ari ta te mi da do, cha cha mi, aro ta tu branch mi, ze mi, a ko ka ji ka kam, zindan dai ki le lu lu le ko ma, sa sa ki ma. Peter sam sa le Pentecost mai, ri ri ki ri ka. De kia, na de ko. Ini, ha? 3000 years. Mina chang chang. Lu mi da lu la so. Ri mi da de le na. Na mi na ta ku. Na le tu sa. Mi ne, i sam sa, mi ne tu la lu la poi. Mi ne tu ka. Zina ne mi tia pe, ri mi da de me le. A sam sa mi ne, ri mi da de le. No! It's a mega. Ko le ya. Nge de, ma mi de ko lam le, Christian mi si de le, de le. Free. In action. Nei si ko mi zai na le. Ko do ko su kam si da le. Ne ka na ko. Ale pi da lo. Tau na su de ko pi lo. Ko le de. Ko ke le. Jisu ne rang ze, nang kedei de ziegene, those of your faith, I hear you. Nang kedei de ziegene, nang na de le de. Nang sui de ta so, faith in action. De le ba de nang ne ka nang ki ni loi. Bai ni ne de le ne le ching ba bu, de le ne ba ki ka. Nang da le ka nung de la ni ga lo. Kedei de la ni ga lo. Nang dage sapai di nang pa chi di chi de mai lau. Nang su di ka gu mai, ren ne mi so na, i tew la lei, ren dai di mei e, mi si di ma mei, chi di ma mei, ra ra ma di mei, ra sa ra ta so, i ka chi gu lei, i lu chi ra lei, chi di ma di mei, en, di mei soi, bai, nang kedei ne mai kai lau, nang dei ma mei mei. Bere ni su pau lei, nang su pau su lau. Bere ni su pi ra lei, nang su pi su lau. Faith lead into action. Kedei de ziegene, anui ta tew de, pei gai lei. Sui sui lei, tei ni, tei sa ni sa lau. Ni ne ta na za ne, ni gu Christian personal life ke ni ne chu, chat pi ra nang lei. Na. Ni wang ki lei de, Abraham. Abraham ne pa kedei ziegene pe na chu. Mi pa ta tew ne. Mi cha ta tew ne. Abraham ne pe na ga wang gau. Abraham ne pe na ga wang gau. Chi ki chai ne ha ne pe nang pei gau. Abraham ne no bam bam de. Iso ta, ta ra bam di na. Chi ki chai ne na pa ni mung ke gau. Kechîng chai ne na pa ni ke bi de na ko nang chu ching na bum bum la. Ala ni na ko nang chu ni hung bam ma. Chîng chai ne mung ke bi na ko nang chu hung bam ma. Kilung kela ka nang ni na ko na ko sia ni ze. Ku be hung sa ma ni de. Na ko nang chu ni hung la, na me kechîng chai ne lung ke bi ge ni ne ko hung lu la ka ne. Ga, chîng chai ne lung ke bi da. Hera ne rang dai da, Abraham bau na kedei bei chi lei. Nang pa ne testimony dai da, nang na chu, Hera tew na lei. Ana chi lam sa lam da. Chau mi na chu cha ma ko la ze. Genesis 4 mi ke ki lei lei. Abraham ne, pe na chu ka cha na. Mi na chu chu cha ma ko la lu lei, de pi lu ne. De pi lu ne mi na chu cha ma ge, mi nau pui mi na lu pi lu sa di ko ko ha, kau ko na sang lu lei. Ka ba pi lei de chu ko lei. Wa na ba pi lei de chu mi sia lei. Nau na, nau mi na lam chu ma lu sa di ko ko lei. Ka ba pi lei zo ke lu la chi ku lu lei lu lei. Nchai du lei lu ko lei. Zo sa chi ku zo, zo zo la. E sa lei du ki ha ke ka ke lei ma lei. Zo zo ma la ma ko. Mi zi ne ka la za ne. Zo mi na chu ma ko la lau. Mi na chu lu ko ya lei. Pui ke lei la lu ne. Ko lei da, mi ra me na ma ka ni lu ko sa na ni na ma ha ko se ni ne. Sa mai ba sa ni le la ne da ni. Chai kai ko na ma ko. Ra ma ni, ni da. Ra ma ko ka ni ko se ni na ko, si si sa ko. Ni lu da. Chai kai ko ni mo la ke. Mina mâ mipeu ne de tew tak de lei, chi la. Semai class ge, mipeu ne de tew tak de kau. Mipeu ne ram tum ki ram na pi na moi. Mipeu ne song sang ki ram pi na moi. Mipeu ne chu chu ta lu ne pa na pa le ram ka le ki de pa thok. Zui ha la ki de i de ka lau de. Peu ne chu sing chu ne bam kia lu, Rapu nam ne na peu ne pe, peu tak tew da. Abraham ne na pi ne, peu tak tew zui. Peu ne ku ma ta ba na zam ze, peu. Ma ta ne na ku ti mi ka rai, la na ki ne na ma ne na ne ma. Ne pe ti ne na ka ka na. Peu ko na ma na me ti ne de zo. Ki ko ne ti na ma ma. Ki ko lu ku lu. Ki lu pe lu. Nang sua le ko su rin na ko se. Pui sua na. Sa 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 na le le rin ni sa na. Ting na ka le ka ko se. Pai pe ki lu pe se. Ki ka ka pa se ko na la ta ko la. Okay. Ina pi ne. Abraham ne na chu la ta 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 te mo ta pe ina na na Abraham ne na la. Sorry. Na. Ya. Aseu de pi lu ge de chi de. Ape, tingting ga lu tei de ti lu. Chi ki mo lu te, mai la tu lu ko ring tei ma, nang ko ne la tu la. Pe pe wa si lei, mai tu te cha lei, aseu le. Mina ne mene pa ne la, ne pa pa. A lu pi le ne. Pa ne lu si pa ko e, ne ka ne, hey, interaction. Hera ne pei da, pi ra pi le tei, dage, tei de ta te zau lu sui. Ka ra ne, ko, Isak ta ra chi ko lei, pe su te cha ka ma te ko lei ka ne, pe chi ki ko lu, pe ki ti lu, ne ko ke, te cha pe da le, Hera te ra le ma lo, hau ki la lo. Pe ne, bam ta chu ne zai ne, Hera ne pe le, ki le, ni ke ta ka, mo le, o ka, pe lu ma ko e, te cha ka le. Ta chang sing, a ching ko suai lei, Tingwang ne pei ma lei lei. Pa te suai la ma, lu ma poi, lei la se lei. Pa lei ne lei ko la soi. Lu ma poi, pa na chu pai te lu na mi ka kai lei. Pe, pa te wa lau. Mi na ta lei. Di ki pe pa ki mai lei. Tingwang ta ma lei lei. Chu pa pe ma lei lei. Ku ta ram lei na. God, reading the Bible mean God talks to you. Tingwang chu pau ki ma lei lo. Te cha be lu, sorry, pi ai lu ze, a ching pau ki kai lei. Lu bam ma ka lei, ni ni ki nai ne. Tingwang pe ma lei, se pau ki ma lei lo. Na tu te cha la, cha pu pu ho so lei. Tingwang pau ki ma lei lei. Timsang, Abraham, nang kelei mi chi lei, nang nai sak zai le, ne pe lu mi ka lei, nang sai le ne pe le lau, nang sai le ne sai le, kemei, peki ne, ma ke le nang nang lei, chi ni lu lu le, na hara tu ai lau, nang kelei mi chi lei, nang hai yi ke ke pi, lu le sa la, sorry ki le bam tu lei. Faith lead to action. A gu ria, rei kerai pi ge, a te ke lei, a si da ri chi lei. Na ram lei, a si da, ram ma lam lei. Lu, a wa ta ni chi lei, lu dui ria, sa da, a dui da lu ti lu chi ma da. Lu, nang chu ri lei te la lei, nang te lei ga, Abraham gum da. Action te nang ma lu su. Nang na so su ma la, nang na te la ti ma lu tau lei. Nang su kuai lu si nang sa lu sa la lei. Te kan ring nang tau lu stand ni nang sa la lei. Nang lei, nang si la ka lei. Ba sa ba sa sa lu, action te, te ma la lei. Ane Manipur lo ke ke, ba sa sa lu. Tei mang ko ne, tei mang sa, tei mang ko ne, tei ta te sa, tei ne ko pe pi ni mai ze. Pa ne, tei tei pe sa ni. Zin nang ko le na ko. A hor sa ki ki ba, a ka zong doi pe do, na sam sa, a me ga mu ka chi, cha, de sa ko sa ni, sa ko ba de, ka de de, de la de. Faith in action. I te ba pe. Chum chum ni la ne. Nang kene le ta chia ko le. Nang ka ni chia le. Chikene, I ge ni lei de lei ge, pera i na ma de lei, sa de lei. Ne mai gu mui gu message ne, topic pe gu sa sa ne. Kelei le ta de le zau de. Tingkum kere kena ga zai gu dage numai lei, tingkum ta lau ma. Numai lei pa te lei, Jisu mai ge se se di tau lei, pe bi lei. Jisu ne lei wang lau, wang lau. Dage kum chi pat lei, suna su di tau lau, ne pa lei. Pa hing sa te lei. I ne de lei, nang kelei lei kum ze, nang kum sa te lei. Te chu lau. Pa kum te lei. Sipai me tei be. Sipai me tei be su dage penei kum de lei. I ne ra chu kau tat lei. Numai lei, action tat lei, pa tat kai lei, tingkum lu chang de lei. Mai nang ni, physically, mei de kum si ge, Jisu suna zau de chang lak lei ga, ai wang kan de lei. Nang ne sam sam tat lu ze, ni ni lu ze, ra si ke che lu lei, ze